بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Imawlan-nneɣ, lwacul-nneɣ, meqqer mecṭuḥ, daxel n tmurt, berra n tmurt, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akkagi i usqerdec n temsal-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, d iseqsiyen imeɛnen, yerna d ayen yessenfaɛen lɣaci, i yesfayden aṭas n medden, ayen i nettaǧǧan yettak-aɣ afud d ameqqran, yerna ittzeggid i nniya-nneɣ bac ad nkemmel tiquddimin meqqrit ar zdat deg wayen inefɛen lɛamma n lɣaci. Daymen i tiririt iseqsiyen-nwen, rezzfen-d yal tikkelt lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ d ddakatra-nneɣ ar tedwilt-agi-nneɣ, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi d Duktur Buɛlam Ǧuhri, isdawi di lǧamiɛa n Biǧaya. Ansuf yes-k, merḥba yes-k. الله يسلمك يا شيخ، الله يخليك، مرحبا. Merḥba yes-k, ibeddu ɣer tikkelt nniḍen. Ncallah daymen nessenfaɛ s ujabat imeɛnen i d-tettakeḍ yal ddurt, ticki ad d-rezzfen am kečči am lmacayix-nni nniḍen, bila ccek. Rebbi yakk, ncallah. Ad nkemmel, nebda-d i ddwar-nni iɛeddan, nebda-d ameslay ɣef leɛcur. Newweḍ-d ar temsalt-agi n lmaqadir, acḥal ilaq yiwen ad yessufeɣ bac ad yessufeɣ deg wayen yeɛnan lebhayem, meɛna deg wayen yeɛnan lmal. Ticki ad d-iniɣ lebhayem, ileɣman, tisita, lmal-agi nniḍen, am tɣeṭṭen, am akraren, am ayen icuban wayagi. Dagi d sswal amezwaru, umbeɛd ad naweḍ ayen yeɛnan, tzemreḍ mbeɛd kečč ad tt-id-tawiḍ, ayen yeɛnan ẓẓuruɛ, meɛna ayen i nteẓẓu, akked lfakya i d-yetteffɣen. Xaṭer ḥetta lfakya i yeswa ttjur, yella deg-s leɛcur, dagi ilaq ad ḥṣun waytmaten-nneɣ, balak llan ifellaḥen, llan wid ifellaḥen sini, ur rran ara lbal. Meɛna win izuzuyen ččina, neɣ win izuzuyen tiẓurin, aḍil, neɣ win izuzuyen ḥaǧa, igan ad tafeḍ d igran, d tteffaḥ, d ifires, d aynas, akken balak ulac deg-s, dagi waqila deg ṣṣurdin kan i tella zzakat. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Lbahayem min lanɛam, llan tlata n leṣnaf, yella welɣem, yella ubeqri, yella lɣanem, yeɛni amaɛiz, lwaḥi d uɣelmi i neqqar s teqbaylit. Acuɣer i d-neqqar amaɛiz, lwaḥi d uɣelmi? Xaṭer nenna-d, yeɛni, tedwilt iɛeddan, ma yella tecfiḍ a ccix, belli widak-a nesdukul-iten ɣer lbaɛṭen, nettzekki-ten lwaḥi. Mačči kul ṣṣenf iman-is, mačči aɣelmi iman-is, amaɛiz iman-is. Ma yella nezzi-d, yeɛni, ɣer libil, yeɛni ɣer ileɣman, aqell nniṣab xemsa. Ma yella yesɛa yiwen xemsa, tewjeb, yeɛni, zzi-s zzakat. D acu ara yessufeɣ? Ad yessufeɣ tixsi. Tixsi. Mačči deg uleɣman-nni. Ad yessufeɣ tixsi, walukan ad tt-id-yaɣ, niɣ Limam Malik u Limam Abu Ḥanifa ǧewwzen ad yessufeɣ qimatan, yeɛni azal n tixsi, walukan ad yessufeɣ s iṣurdi, ssuma n tixsi. Ma yella yessaweḍ almi d ayen d 10, ma yella yessaweḍ 10, deg 10 almi d ayen d 14, fi hadi lḥala ad yessufeɣ snat n wulli. Ma yella yessaweḍ 15 alammi d 19, ad yessufeɣ tlata n wulli. Ma yella 20 alamma d 24, ad yessufeɣ rebɛa n wulli. Ma yella yessaweḍ yesɛa 25, i 25 alamma d 35, ad yessufeɣ imir-nni yiwet n telɣemt ara yilin tesɛa aseggas, tessexdam i wis sin. Ad yessufeɣ talɣemt d tameẓyant ara yilin tesɛa aseggas, tessexdam i wis sin, umbeɛd i 36 arma d 45 ad yessufeɣ tinna i yesɛan ɛamayen, txeddem tis tlata, umbeɛd i 46 alamma d 60 ad yessufeɣ tinna i yesɛan 3 snin, tessexdam i tis rebɛa. Umbeɛd akkenni, kul mi ara izid 10, kul mi ara ad yernu, yeɛni, ya imma cat, ya imma ad yessufeɣ bint labun, bint maxaḍ, akka, lmuhim, ur nekcem ara. Temsalt, ad qeddmen ɣer lmacayix. U xaṣṣatan nekni lǧiha-nneɣ teɛna-yaɣ temsalt n ubeqri, lwaḥi d uɣelmi, yeɛni. Ma yella d tamsalt n ubeqri, a ccix, i 1 alamma d 29 n yixfawen ulac zzakat. Yessaweḍ yiwen yesɛa 30 n yixfawen n ubeqri, 30, 31, 32, alamma d 39, tefreḍ fell-as zzakat, ad yessufeɣ ttabiɛa, yeɛni ad yessufeɣ tagenduzt, muqlet mliḥ, deg zzakat, deg madhab Limam Malik, deg zzakat, cuf, subḥan Allah, deg zzakat ad tessufɣeḍ tawtemt kan. Tawtemt. Ur tessufuɣeḍ ara awtem, yeɛni mačči ikerri. Ad tessufuɣeḍ tixsi, matalan. Ad tessufuɣeḍ taɣaṭ, mačči aqelwac. Ma yella matalan deg tzelli n lɛid, ikerreh annect-nni, yeqqar-ak ad tezlum, yeɛni d ddakr. Ad tezlum, yeɛni, i zzakat d lɛeks. I zzakat d lɛeks. I zzakat iqqar-ak ad tessufuɣeḍ, yeɛni, lunta, yeɛni neqqar nekkni tawtemt. Fa ma yella yessaweḍ yiwen, yeɛni yesɛa 40, dayi ad izekki, astaɣfirullah, 30, ad izekki ttabiɛa. D acu i d ttabiɛa-ayi? Ayen ara yesɛun, yeɛni, aseggas, yessexdam deg ɛamayen. Ma yella yessaweḍ 40, dayi ad issufeɣ tin ara yilin tesɛa ɛamayen, tekcem i tis tlata, ɣer-as lmusinna. Tesɛa ɛamayen, tekcem gis tlata. Umbeɛd, ma yella yessaweḍ arma d 60, g 50 arma d 60, kulla 10 matalan, ntsemmi-yas lweqs, a ccix. D acu d lweqs-ayi? Yeɛni ayen i fiɣ yeɛfa fell-as Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ulac deg-s zzakat. Sɛiɣ 31, ad zekkiɣ kif kif. 38 kif kif, 39 kif kif. Yeɛni sebɛa niɣ tmanya yixfawen-nni akkenni d lferq gar zzakat d tayeḍ-nni, wayi d lweqs, ayen i yeɛfa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala fell-as. Ma yella yessaweḍ yiwen alamma d ayen d 60, armi d 69, ad yessufeɣ snat n tyenduzin. Ma yella yessaweḍ yesɛa 80, ad yessufeɣ tayenduzt, lwaḥi d tfunast, tin i yessawḍen, yeɛni ɛamayen, tekcem i tis tlata. Umbeɛd akken akken arma yewweḍ yiwen, yeɛni, 109. Kul mi ara tzeyyed 10, ya imma ad yernu, yeɛni, tin i yesɛan aseggas, tessexdam deg ɛamayen, neɣ ad tent-isdukkel, ad tent-iǧɛel d yiwet i yesɛan, ɣer-as lmusinna, d yiwet i yesɛan ɛamayen, tessexdam i tis tlata. Umbeɛd mi ara yessali, yeɛni deg 130 d tasawent, fi hadihi lḥala, kulla 30. Kulla 30 ad yernu tagenduzt, kulla 30 ad yernu tagenduzt. Ma yella yebɣa ad isdukkel kulla 40 daɣen, yezmer ad isdukkel kulla 40, ad ifk tafunast, ya imma d tagenduzt, ya imma d tafunast. Amin, ncallah. Ma yella nezzi-d ɣer uɣelmi, ncallah, kan ad ilin tabaɛen d lɣaci. Walu kan ad seǧǧlen, umbeɛd ad ɛawden, yeɛni, ad tt-tebɛen, ad ɛawden ad tt-ẓren. Fa ma yella d aɣelmi, lwaḥi d umaɛiz, ad ten-nesdukkel lwaḥi yiwen yixef, arma d 39 yixfawen, ulac zzakat. Yessaweḍ yiwen 40, ad yessufeɣ, yeɛni, yiwet n ccat ara yilin tɛedda deg useggas. Ma yella d aɣelmi, tɛedda deg useggas, u llan beɛḍ lfuqaha i d-yennan walu kan tɛedda deg 6 cchur, maɛlic. Ma yella d amaɛiz, lazem ad tili tɛedda deg useggas. D taɣaṭ ara yilin tɛedda deg useggas. Mi ara yessaweḍ deg 40 alamma d 120, d yiwet n zzakat kan, d yiwet n ccat, d yiwet n tixsi, neɣ d yiwet n taɣaṭ. Walafḍal ad issufeɣ deg tixsi, liannu d tayi i yeswan axir. لا تيمموا الخبيث منه تنفقون. Maca ad teddmeḍ ayen iffɣen fell-ak, ad tesneqseḍ deg zzakat, u ad teǧǧeḍ ayen illan, tiḥerci-nni ur nelhi. Arma d 120, wa yekkel-d lweqs. Nessefhem-d d acu i d lweqs. Iɛfa-yaɣ Rebbi lɛalamin. Sɛiɣ 100, kif kif, d yiwet n ccat. Asmi ara d-awḍeɣ 120, fi hadihi lḥala, ad fkeɣ yiwet n tixsi d tameqqrant. Ma yella sɛiɣ, astaɣfirullah, ma yella sɛiɣ, yeɛni, 120, wwḍeɣ 120, ad fkeɣ snat. Ma yella wwḍeɣ 200, ad fkeɣ tlata n wulli. Ma yella akken i ttaliɣ umbeɛd s 100, 200 arma d 300 d lweqs. Ad fkeɣ kan, yeɛni, tlet ciyat. Umbeɛd ma yella ssawḍeɣ 300, ad fkeɣ, akken i zeyydeɣ 100 ɣef 200, ɣef 200, ɣur-neɣ, yeɛni, snat wulli. Ma yella ssawḍeɣ 300, tlata wulli. Ma yella ssawḍeɣ 400, rebɛa wulli. Ma ssawḍeɣ 500, xemsa wulli, wa hakada. Kulla 100 ad rnuɣ tixsi. Ad k-yeɛfu Rebbi. Amin, tura ad nesruḍ ayen i d-yetteffɣen i lqaɛa. Anɛam. D ayen yeɛnan ayen i nteẓẓu, neɣ d ayen i d-yetteffɣen i ḥaǧa-agi, lfakya, kan akka s lemɣawla. Aṭas n tettwal. Ncallah. Ayen i d-tessufuɣ lqaɛa d sin n lenwaɛ. Ya imma d lḥaǧa ɣef wacu nenɛettab, i wakken ad tt-nessew, ya imma d lḥaǧa ɣef wacu ur nenɛettab ara, neǧǧa-tt kan akka, tɛedda-d fell-as ccetwa, lehwa d ageffur, kada ila. Ma yella d lḥaǧa ɣef wacu nenɛettab, ccreɛ, yeɛni, issixfif-aɣ-d, inna-yaɣ-d rubeɛ lɛucur, 5%. Ayen i d-jniɣ, ma yella iɛedda 6 iqenṭaren u 50 kilu, d wayen umi neqqar xemset awsuq, nemmeslay-d fell-as deg yiwet n tedwilt iɛeddan, xemset awsuq, d winni d nniṣab. Ma yella ɛeddaɣ i 6 iqenṭaren u 50-agi, ad qesmeɣ ayen i d-tefka lɣella akkenni ɛla 20 n yimuren. Yiwen umur ad t-fkeɣ i lfuqara u lmasakin, 19 imuren ad ten-ǧǧeɣ i leɛmer-iw. Ma yella d lḥaǧa f acu ur nɛettabeɣ ara, d aman n lehwa kan i d-iṣubben fell-as, i d-ihwan fell-as, fi hadihi lḥala iqqar-d ccreɛ lɛucur. Lɛucur. Yeɛni ayen i d-jniɣ, ma yella iɛedda 6 iqenṭaren u 50 kilu, ad t-bḍuɣ ɛla 10, tesɛa imuren ad ten-ǧǧeɣ i yiman-iw, i leɛmer-iw, yiwen umur ad t-buddeɣ i lfuqara u lmasakin. U nenna-d a ccix, i tamsalt n uzemmur, lɛebd lazem yiwen ad yazen aqbel ma yella iwwi ɣer lemɛanṣer, axaṭer ur yeɛlim ara acḥal ad tessufeɣ lɣella. Tikwal, matalan, aqenṭar yezmer ad d-issufeɣ, matalan, 20 litra, tikwal ad d-issufeɣ 15, tikwal ad d-issufeɣ 10, kul aseggas amek ara tili lɣella. Fa idan zzakat ad tili asmi ara yili d aɛeqqa, mazal ɛad ur t-nessaweḍ ara i wakken ad t-id-nessaǧu, ad t-id-nerr d zzit. Ma yella yiwen azal i d-yejna d aɛeqqa, yewweḍ zzit 6 iqenṭaren u 50 kilu, ad d-ikkes tesɛa imuren d widak i yemlek, amur wis 10 i lfuqara u lmasakin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Tura ad neqqim balak ṣṣenf-agi aneggaru, wagi d ayen i d-yessufuɣ ddaw lqaɛa, ḥaǧa-agi, Rrikaz. Rrikaz, ayen d-yetteffɣen i lqaɛa, mačči d lfakya, mačči d zzerɛ, d ayen, ḥaǧa-agi n lmaɛadin-agi. Allah, barakallahu fik, barakallahu fik. Wagini, xaṭer aṭas n lɣaci, balak qqaren-as wagi ur d-teɛni ara tamsalt n leɛcur, walakin, Yeqqim yiwen wawal ad t-id-nehder f zzuruɛ u ttimar a ccix. Kra yellan d zzuruɛ u ttimar i d-tessufuɣ lqaɛa, zzay-s zzakat. Walu kan lɛebd, matalan, ixdem-it d afellaḥ, umbeɛd ad t-yezzenz, ṭabɛan, i ttejjar ara d-asen ɣer ɣur-s. Fa idan zzay-s zzakat xir Allah. Ad t-izekki awwalan asmi ara d-yejnu, wa atu ḥeqqahu yawma ḥaṣadihi, ad issufeɣ tis 10 niɣ tis 20, yeɛni 5% niɣ 10%. Umbeɛd, mi ara t-yeznuzu akkenni, ma yella yuɣal imlek iṣurdiyen, imlek nniṣab, ad irnu ad yessufeɣ 2.5%. Ma yella d ttajer i d-issaɣen, yeɛni, s lǧumla, d axeddar, ila ɣayri dalik, wagi ad izekki am ttajer kan, 2.5% ɣef iṣurdiyen-is, u ad iqedder sselɛa i yellan deg lesṭuk-ines neɣ deg ṭumubil-is deg lweqt-nni daɣen deg wacu ara izekki akkenni. Ayen i d-tessufuɣ lqaɛa ṣṣenf iṭnin d lmaɛadin, ayen i yellan tura, lpiṭrul, lmeḥruqat. Ma yella d ccarika i yellan ɛumumiyya, akka am nini tura akken Sonatrach, matalan, tayi ulac zzakat, liannu ɛumumiyya beddat, tuɣal ɣer mal ddawla beddat. Ma yella d ccarika i yellan xaṣṣa, tessufuɣ-d, texdem leɛtab i wakken ad tekkes lmaɛadin-ayi d lfusfaṭ, neɣ d lḥaǧa iṭnin, neɣ d ssima, neɣ ila axirih, wayi kif kif akka am ttijara, ad t-id-tzekki 2.5%. Ayen yellan d lerbaḥ, ad t-id-tqessem ɛla 40, ad t-id-tessufeɣ. Ma yella d ccarika i yellan xaṣṣa. Ma yella d ccarika lɛamma, ulac. Ma yella d lḥaǧa ara yaf yiwen, yeɛni mebla leɛtab, yufa lkenz, mačči lqesd-is i wakken ad d-iḥuf ɣef lkenz-agi. Yuɣez matalan ad ibnu axxam, yufa taqellalt n ddheb neɣ kra. Fi hadihi lḥala, acḥal n miqdar zzakat? Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam qal: "Wa fi rrikazi lxumus", 20%. Ufiɣ, yeɛni, matalan, taqellalt n ddheb akka, neɣ twiztin, fi hadihi lḥala, ad qesmeɣ ɛla xemsa. Rebɛa yimuren yefka-yi-ten ccreɛ, amur wis xemsa i lfuqara u lmasakin. Ad k-yeɛfu Rebbi. Amin. Tura ad naweḍ ayen i yeṭṭfen lwelha lɛaṭas n lɣaci, wagi d maṣarif n zzakat. I wanwa ad nefk iṣurdiyen-agi i d-nejmeɛ i leɛcur, anwa i ten-yestahlen deg wayen i d-idda i layani, innama ṣṣadaqatu lil fuqara wal masakin, sebɛa leṣnaf-nni, ad nebdu yiwen yiwen s ttawil, xerṣum ad nbedd mliḥ ar ṣṣenf-nni amezwaru, lfuqara wal masakin. Anɛam. Idan, tamezwarut ad d-nini wayi d asteqsi i yellan s wazal-is a ccix, xaṭer llan lɛibad ad budden zzakat i tama, budden-tt i tama ur tt-yeqbil ara Rebbi. Acuɣer? Xaṭer ur tt-yefki ara wid i tt-yestahlen. Lazem ad tt-ifk i widak yellan, ibder-iten-id Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala deg wawal-is: "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله." D Rebbi i ten-id-iferqen akka, kul yiwen yefka-yas amur-is. "فريضة من الله والله عليم حكيم." Ṣadaq Allahu lɛaḍim, deg surat Ttawba. Fa ma yella llan kra n lɛibad ad d-ibedd yiwen ɣef tewwurt-is akka, d taɛacurt, nesɛa-tt d lɛada i tmurt-nneɣ, ad d-ibedd ass n tɛacurt, ad kkren lɛibad s iqeffa, ad sṭebṭuben ɣef tewwura, efk-aɣ-d nnṣib n zzakat. Wa ad d-iddem yiwen, matalan, ad sen-ifk i zzakat, netta ur iɛlim ara s liḥala-nsen, ur ten-yessin ara. Fa ma yella iwudd-itt akka-ya, ad s-nini ɛawed ssufeɣ-itt. Acuɣer? Xaṭer ur tt-tefkiḍ ara i win i tɛelmeḍ belli liḥala-ines tekcem di tmanya n leṣnaf-agi i d-yebder Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. D ayen f acu ad neldi tawwurt i ad nehder f ṣenduq zzakat. Ma yella yiwen ur iwala ara anda ara tt-yessers maḍi, icukket, ur yeɛlim ara, ur yessin ara anda-ten wid i tt-yestahlen, ad tt-iṭegger f uqerruy-is, ad yesbabbi lmes'uliya i widak-nni yellan mukellafin ɣef ṣenduq zzakat. Netta dayen iberra, yeɛni, akken neqqar tagnit-is zdat n Sidi Rebbi ɛezza wa jella, issubba-tt i widak i yellan d lmes'ulin ɣef ṣenduq zzakat. Gar kan snat tajiwin. Ccix Buɛlam, llan kra n wuḥricen akkenni, d lweɛd yessufuɣen, mačči d leɛcur yessufuɣen. Amek? Ad tafeḍ yesɛu chiffre d'affaires d imelyaṛen, ad iruḥ ad iwet akka afus ar daxel, ad d-yejbed 20 melyun, 20 melyun, ad iruḥ yiwet tama, akkagi ad s-nefk, mbeɛd ad s-iffeɣ lehdur. I wakken ad tsudd, tujzi, yeɛni, d aya, subḥan Allah, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, widak yettḥeyyilen akka f zzakat, tɛelmeḍ d acu i iḥekmen fell-asen a ccix, asmi ara yili, yeɛni, ccreɛ, ttqeddiren-t lɣaci, xedmen-t deg wulawen-nsen, u ɛelmen belli ttemɛamalen lwaḥid Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Sidna Ɛutman yeqqar-d: إن الله يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeḥkem f widak-agi belli cci-nsen ad yebṭu ɛla sin. Mačči kan ad s-ddmen zzakat-nni, ad ddmen zzakat, u ad rnun ad t-ɛaqben, ad s-kksen cci-ines azgen, ad t-awin ɣer bayt mal lmuslimin. Bac yiwen ad tsudd zzakat-ines, lazem ad tt-yeḥseb akken iqwem lḥal. Ma yenna-d ccreɛ ad tefkeḍ rubeɛ lɛucur, ad tefkeḍ rubeɛ lɛucur. Ma yenna-d ad tefkeḍ nisf lɛucur, ad tefkeḍ nisf lɛucur, wa hakada. Lazem ad tefkeḍ zzakat-inek akkenni i yebɣa Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, s lmiqdar-nni i k-id-iqedder akkenni. Nenna-d, ccix, ur cfiɣ ara f usteqsi, Laṣnaf, laṣnaf. Lmaṣarif zzakat. Yenna-d Rebbi lɛalamin: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Lfuqara d widak i yellan ssnen liḥala-nsen merra lɣaci, belli meɛdumin, ur sɛin ara, ur sɛin ara ddexl. Lukan ad ten-texṭun ṣṣadaqa, ad mmten i laẓ, niɣ ad ɛran, niɣ, lmuhim, yeɛni, ur tettxeṭṭun ara. لا يسأل الناس إلحافا يحسبهم الأغنياء. Xaṭi, wiyiḍ d lmasakin. Idan, lfaqir iban, tban liḥala-s ɣer lɣaci, ɛelmen, ttawaṭen ṣṣadaqat ila ɣir dalik. Wagi umi qqaren lfaqir, ifqer, yeɛni ur yesɛi ara, meɛdum lḥal. Lmiskin d lɛebd ara ɛudden lɛibad belli yesɛa lmedxul. Ad tafeḍ ixeddem, ad tafeḍ rubbama ixeddem di ttjara, rubbama, yeɛni, walu kan iznuzay lmeɛdnus di ssuq, neɣ lmuhim, yettbrikuli, ixeddem, ixeddem walu kan matalan carika ɛumumiyya neɣ carika xaṣṣa, walakin ur yesɛi ara ayen ara t-yekfun. Yettɛic s yiwen n lḥif, s yiwen n ddiq d ameqqran, swaswa kan ur yessawaḍ ara, yeɛni, i wakken ad t-id-tekfu fiɛlan tcehrit-nni. Wagi i tama d lfaqir, li'annu ur yessawaḍ ara ad isudd lḥaǧa-ines, walakin i tama yeṭnin d lmiskin, acuɣer? Xaṭer ɛudden-t lɛibad, akken i k-yenna Rebbi lɛalamin: لا يسأل الناس إلحافا يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Yeɛni, ur nettaf ara ẓẓlen ifassen, sɛan nnif, ur ẓẓlen ara ifassen-nsen ɣer lɣaci i wakken ad k-yini efk-iyi-d ad ččeɣ, neɣ ad lseɣ, neɣ ad d-aɣeɣ ddwa, neɣ yettɛic, yessusem, yeɛni, walu kan d aẓawali, iḥmed Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Wagi liḥala-s akter n liḥala n lfaqir. Acuɣer? Xaṭer lfaqir ttmektayen-it-id medden. Lfaqir-nni ssnen liḥala-s. Wamma lmiskin-a ur ssinen ara liḥala-s. Fa idan, ahnaya sin leṣnaf. Lɛebd ara yilin meɛdum ddexl, niɣ lɛebd ara yesɛin ddexl, walakin ur yessekf ara i wakken-nni ad t-yekfu. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها, d widak-nni ara yilin jemmɛen-d zzakat d ixeddamen, akka am ixeddamen n les impôts matalan. Yal tamurt di ddunit tura tesɛa ḍḍara'ib, tesɛa rubbama waẓara li ḍḍara'ib, tesɛa idara li ḍḍara'ib. Ixeddamen-nni ixeddmen dinna, s win yellan d aplontu, s win yellan d acifuṛ, s win yellan ixeddem, yeɛni, di lbiru. Lmuhim, kra yellan d ixeddamen, widak ay tteddmen-d tacehrit-nsen imal zzakat. I lmendad i leɛnaya-k a ccix. Lehdur-agi jbed les impôts. La kan lɛibad qqaren-ak nekkni nettxelliṣ les impôts, ala, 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 ad yessufeɣ lxaraj, ala, lxaraj, abadan, zzakat. Abadan. Walakin la, la, dayi qqaren-as الحق فيما سوى الزكاة. Yeɛni lḥakem, ma yella iwala fi lfiqh lislami, ad ijmeɛ zzakat. Ma yella iwala zzakat ay ur tekfi ara lmaṣarif-ayi merra i d-nehder akken, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها, ikkel, yezmer ad d-yernu s nniya-s ayen umi qqaren ljibaya, d ayen umi neqqar tura ḍḍara'ib. Wayi الحق فيما سوى الزكاة. Ad yessufeɣ lxaraj, ad yessufeɣ daɣen-nni ljibaya-ayi, bacu ad isudd liḥtiyajat, yeɛni, n lmaṣarif n tmurt-nni. Fa idan yiwen ad yessufeɣ zzakat, wa ad yernu ad yessufeɣ yessufeɣ ḍḍariba. I lfaham-agi tebṭel tagi-nsen. Abadan. العاملين عليها. العاملين عليها d widak ara ixeddmen f zzakat. Ukan matalan ṣenduq zzakat ad yettṭewwer, wa yeqqel d lmuassasa mliḥ, umbeɛd ad jemɛen lɛibad, ad uɣalen sɛan lmuḥasibin, ad uɣalen sɛan ixeddamen, ila axirih. Yeɛni, fih xelq manaṣib lecɣel, alaf lmanaṣib, yeɛni. Cuf, yeɛni, lfiqh liqtiṣadi n lislam, ḥetta deg la marge yellan d ṣṣadaqa, 2,5%, yeqqar yella lxir, ad tzemreḍ ad testetmreḍ i xelq manaṣib ccɣel. Wa ma baluk i 97,5% ara d-yeqqimen melkent, yeɛni, lɣaci. العاملين عليها، المؤلفة قلوبهم. Ṣṣenf wis rebɛa, d المؤلفة قلوبهم, ya imma d lkeffar i nebɣa ad nesserṭeb ulawen-nsen i wakken ad mazal ur xtaren ara lǧiha-nsen. Ad ten-id-nesserṭeb akka-yi, ad d-uɣalen, yeɛni, ḥubben-aɣ, ɛla laqal ḥubben-aɣ, ur ɣ-ttɛadin ara, yeɛni, ur ɣ-d-xeddmen ara kra n wugur. Neɣ d kra n yinselmen ara yilin kecmen-d d ijdiden ɣer ddin, walu kan sɛan, beṣṣeḥ ad nernu ad ten-id-nesqerreb i wakken-nni ad sen-nwerri ḥetta i widak yellan d ttawabiɛ-nsen, belli ataya d acu i d-sfayden mi uɣalen kecmen, yeɛni, ɣer lislam, ad rnu ad nesserṭeb daɣen i tgara-nsen, ulawen-nsen beddat d nutni, waḥid ulawen n widak yellan d ttwabeɛ-nsen. المؤلفة قلوبهم وفي الرقاب. في الرقاب, d sin leṣnaf, yeɛni, n yemdanen. Ṣṣenf amenzu d widak yesɛan lmukataba d aklan, zik-nni, d aklan zik, les esclaves, yeɛni nnṣib gar tmanya imuren, ad ten-nṣennef i wakken-nni ad naɣ seg-sen aklan, ad ten-neɛteq fi sabilillah, ad sen-nefk, yeɛni, tilelli. D ay daɣen ad d-nerr ɣef widak-nni ixeddmen ccubuhat belli lislam, yeɛni, ur iɛni ara s temsalt waklan-ayi neɣ les esclaves neɣ l'ariqqa. Ṣṣenf wis sin, a ccix, naɛam, ṣṣenf wis sin d winna ara yilin d ameḥbas ɣer weɛdaw, ad t-id-nefdu. Yeɛni d l'asir, umbeɛd iṭelbeɣ-d uɛdaw-nni, matalan, ad d-nefdu s iṣurdiyen, nezmer ad t-id-nefdu في الرقاب. والغارمين. Lɣarimin d sin leṣnaf daɣenni. Yella lɣarim d win yellan yesɛa areṭṭal, ur yezmir ara ad t-yerr, ad s-d-fken من بيت مال المسلمين neɣ i zzakat-agi, wa s-nerr, yeɛni, areṭṭal-is, ad s-nekkes taɛkumt-nni yellan f yiri-s. D ayen imeɛnen mliḥ wagi. Ma ca Allah. Neɣ d lɛebd ara yilin, walu kan d ttajer, walu kan matalan d afellaḥ d ameqqran, tṣab-it lǧayḥa deg cci-ines, yezzi-d wejrad, tezzi-d times, yeddiklari faillite, ixṣer, yeɛni, wagi ad s-nbudd s xir Allah, xaṭer yesɛa lxibra, ad yuɣal hala hala, ad d-yerfed iman-is f yiṭarren-is, u ad yuɣal ula d netta yeqqel-d ittzekki, xaṭer yesɛa lxibra. والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Ibn ssabil d lɛebd ara yilin d aberrani, yezzi-d, umbeɛd yenxeṣ, ad s-nefk, yeɛni, walaw i tmurt-is yesɛa. Walaw i tmurt-is yesɛa, ad s-nbudd, yeɛni, wakken ad yuɣal ɣer tmurt-is. Ayen i d-iwerran daɣen lislam akka, belli yeɛna ḥetta d umsebrid ara d-yasen ɣer tmurt n lislam. وفي سبيل الله, deg lmedhab n Imam Malik zik-nni, d lǧihad fi sabilillah, bac ad naɣ leslaḥ, bac, matalan, ad njehhez lǧic, bac ad nṣerref ɣef ɛailat lmujahidin i yeffɣen, walakin tura swesɛen-t lɛulama s lfahm lḥadit, kra n lḥaǧa ara d-yernun lɛizza i lislam, deg lmaṣaliḥ lɛamma, نشر العلم، نشر المصاحف، البحث العلمي، بناء المكتبات، tiktabin, lmasajid fi medhab Imam Malik yegguma. Lmesjed yegguma. Yeqqar-d lmesjed ur nettafk ara, sbiṭar yezmer ad yili fi sabilillah. Nezmer sbiṭar, xaṣṣatan ma yella sbiṭar matalan ara yilin meǧǧani من بعد ذلك, yeɛni ara xedmen baṭel, atan matalan ata xir llant tmura, ad xedmen matalan yiwen lmustecfa ara yilin ttdawan zzi-s, yeɛni, imuṭan baṭel. Fa bi ijmaɛ lɛulama n lɛaṣr-nneɣ, annu yezmer yiwen ad d-yefk, yeɛni, zzakat-ines, bal ad s-tettwaḥseb ya ṣadaqa ǧariya, zzi-s d zzakat, u zzi-s, yeɛni, ṣadaqa ǧariya, xaṭer d lḥaǧa ara idumen bi idnillahi tabaraka wa taɛala. Ad k-yeɛfu Rebbi, ccix, ncallah balak ur nettɛeṭṭil ara, ad d-tuɣaleḍ ad nkemmel amecwar, ameslay i temsal-agi, yerna d ayen i yenfeɛ, i yessenfeɛ aṭas lɛamma lɣaci, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwal, balak nerr iman-nneɣ am akken ur neẓri ara belli yella deg-sent leɛcur, walakin tacerɛit, Rubbama tella yiwet lḥaǧa daɣen ad tt-id-bedreɣ a ccix, tella yiwet lḥaǧa ttuɣ-tt, tament. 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 Balak ad nuɣal ɣur-s. Balak ad nuɣal ɣur-s. Ad nuɣal ɣur-s, ncallah, ma yekteb Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Ad k-id-necker tikkelt nniḍen. U ncallah ad d-nemlil nekkni i wid d-iteddun qbel ad nessali tadwilt, daymen ad smektayeɣ l'adresse n l'email, tv4@ntv.dz. Tacerɛit, tacerɛit. Arobase. .dz. Tacerɛit@ntv.dz. بقاو على خير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.